pinagdaanan, ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Magsya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas sa oras ngunyan, alas 9:33 nin pagkaaga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, welcome sa programang Bicol Connection. Rumarum ang panahon tano po. Pero grabe bagaan na ibubulos ka na uranon, kanuran. Bagay medyo mapirepresko po kita pag-arog kanyan na kamugtakan kang panahon. Salado Technical Engineer Abi Turalyo and Engineer Jim sa Oko, ang lalaki nga laging gwapo, laging mabango. Sa transmitter site, yaon man naman ang Pitmalo Lodi kan grupo Engineer Marco Pina, ang lalaking maswerte sa pi. Siring man yan duman si Jimmy Guanzon. Ang sa tong PSG, digdi ang PSG digdi si Aldrin Orlando. Yan man si Pinansa Manager Kayla Legacion Valdez. Madaling dulokon. Madaling magpirma,
Sabi ni Rocky, pag udang-udanang niya ako, paring Joey. Ang dinadalaganan ko ngayon, madali na maray, kay Ma'am Kayla Ligasyon, Valdez. Sarong pirma lang yan sa Chiki, okay na. Yaon man dyan sa luwas, ang mga mahigos tanga mga karonda, sinda karonda nga Philip Barasina, Rocky Bayobo, Ate Glo Bungaes, Kuya Manding Sarion, lead announcer ta pa dyan, si Kagawad Ilma Dili Magaspi. Uri ekstratang pag-iriba sa pagpaabot ng mga report tali sa lawas, si Aldrin Lee. Ang nagsisikat na programa ni Aldrin, kada hapon, or 6 to 7 yun, or 6, anong oras si programa mo, Drin? Garo 6 to 7 ito, Drin. Niya ako nagisikat ng programa ni Aldrin, kadakol na ang mga view, mga nagbo-view. Sa mga Facebook Live viewers good morning po sa mga Facebook Live viewers kan RPN DCKI sa Facebook page me, YouTube, website. Mga kababayan tang, mga Pilipino, Bicolano, na padagos man na antabay sa mga programa kan RPN DCKI. Good morning po sa Indo. Stay safe po kita, stay healthy. Sa mga parantabay sa mga transistor radio, good morning. Ang programang ini atod kan sa to yung mga sponsor kan Lucena Electrical Supply, makukuha sa Iriga City, pagkasadiri ng Engineer Mineleo Lucena. Atod man ni Mrs. Monica Perique and family kan Limassol Cyprus, Councilor John J. Fortuna, Municipal Councilor Kanabuak Camarines Sur, Mr. Julio Victor Marlo Seguera, President Seguera Technological College sa Iriga City. Rekomendado mi po para sa mga test courses, vocational and technical courses. Nangurog na po ang sendang BS Criminology and Education. Dakol na pong produkto ang Sigera na nakapasar sa board and sa board exam and sa nakabali sa top 10. Kaya congratulations sa Sigera Technological Colleges, Iriga City. Atod man ang programang ini kan guwapito, maskulado, maapil sa kababaihan. Mr. Gerardo Navarez kan LTO, siyang LTO chief kan Iriga City. Tirimang kan San Miguel Brewery Incorporated, Pelsin. Sarap. Very inviting pati na panahon tango niya na, Baka makaulay ta oratsan si Mayor Jeep Vicenyo kan Baaw Camarines Sur. Takasod may kinakasal si Mayor dahil ta nakaulay na interview. Good morning sa padagos na pag-watching kan sa tuyong mga parantabay. Si Ma'am Dorothy Barita Amansi, ang Chief Political Officer kan opisina ni Congresswoman Jo Sal Fortuno and Congressman Sal Fortuno. Firming nakawatching, siring man si Manoy Tutoy Fortuno kan office of kaining Kamara Baha Maray na aga sa Indo dyan, siring man sa district office kan sa tuyang representante kan Kamara Baha, Congresswoman Jo Sal Fortuno. Good morning sa Indo dyan. Ang mahigos mabuot na Police Major Andro Alcomindas, ang Chief of Police kan Bato Municipal Police Station. Sa mga personnel and staff, good morning. Permi man nakatune in sa tuya pong mga programa digdi sa RPN DCKI. And si Bukal Maninoble, top notcher board member kan Rinconada area. And staff, permi man naka-watching.
And yaon man dyan si Honorable Idsil Dimaywat and family. Pirmi man nakatunin. Na kung nasa info, daw turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pag-service sa publiko. City Councilor Idsil Dimaywat. Good morning, sir. Yaon man si board member Botsukoy Oliva. Kana Rinconada area, Vice Mayor Rex Oliva, puro man naka-tune in. Si Ringman, yaon man dyan si City Councilor Buboy Gibara. Man of action. Nagbakal pating apat na multicab para lang ipasubli pagamit sa mga constituentes na nangangaipuhan ng bihikulo, lalo na sa mga emergency ang pangangaipo. Si Consul Dimaywat sa sarong jeep man ang bakal para lang makatabang sa mga arayong lugar na nasasakitan po sa transportasyon sa mga panahon na inining pandemic. In the cool breeze of December. Good morning man dyan sa Prime Water Infrastructure Corporation. Sa gwapitong branch manager, Engineer Ervin Paris, Engineer Amir Arisa, GM Loboy Corporal, permi man naka-tune in sa mga programa kan RP and DCKI. Good morning po sa Endo dyan. I can't think of a better Christmas than my wish come. Dyan sa opisina ni Governor Mix Villaferte, ang mga sadiring tao permi man naka-watching. Is that Sa opisina ni Vice Governor Emilda Papin, good morning man. Kay Boy Lumbod, permi man naka-watching ang mga staff dyan. Si Ma'am Marla, si Ma'am Cecil, good morning Sendo. Uy, madali na Christmas na naman. Kunya na aldaw ko na civic and civic parade para sa kapistani na Nuestra Señora de Piña Francia sa Agap Fluvial Procession. faces and Mamimistang marayaan na mga activities kina ang Piña Francia sa iyang kapistahan. Mayong mga dalanon kita ngunyan na mayong activities. in the cool Bawal po kayaan na pag-tiripon kan mga tao sa pag-iwas sa paglaban kan na COVID-19. over town. Good morning kay Ma'am Kailang. Siging gayon Carols in Siring man po, madadaong din doon mga Piña Francia Mas sa radyo, DCKI. Sa kapistani na. Iyan po, hatod man sa toya kan mga devotos ni ina. Napadagos na debosyon. Nagaharang na isalbar po kita sa COVID-19. Asin sa iba pang and my mga we spend kahilangan. Kailangan sa tao, kailangan sa mga atama na hayop. Sana isalbar man kita, asin maka-recover man kita sa krisis na namamatian sa panahon na ini. Salamat kay Architect Lito Flores and family, kanabo Camarines Sur, Mrs. Dorothy Ibarita Mansi, Chief Political Affairs Office of 5th District, House of Representatives. Si Ringman, Honorable Board Member Manny Noble, top-notcher Board Member, 5th District of Camarines Sur. To say I do. Pero daw ta, nita, iba ning napindutan na ligdi. Pambira, pero ta, skip tango na ni. And, ibalik ta duman sa tuyang background music. Sir ma'am, salamat man maray kay Congresswoman Jocelyn and Congressman Sal Porton and family, 5th District of Camarines Sur. Kay Police Major Andrew J. Alcomendas, Chief of Police, Bato Municipal Police Station, Bato Camarines Sur. Councilor Idsil Dimaywat and family, Iriga City. Jean G. Vera, kan San Miguel, Iriga City. Hilario P. Gorgonia, Sagrada Paloyo na po Camarines Sur. Ngo and Sons Trading Incorporated,
Sa pagi po kana mabuot reliyoso matinabang Engineer Solomon Munmon ngo saro po siya sa nagtatabang pirmi nagasusuporta pag siring po kani mga mas sa radyo katagod ka na kapistani na Nuestra Señora de Piña, Francia. Siring man, Honorable Mark James Timenya, punong barangay San Francisco, Iriga City. Honorable Darcy Go, punong barangay San Jose, Iriga City. Mr. Mario Nayo, Monghe and Family, Manager Post Office, Iriga City. Engineer Eric Prestado, Bungayes and Family, Makati City. Mr. and Mrs. Vincent and Venos Bungayes Salva, Cainta Rizal. Miss Iris Irma and Mr. Eduardo Bungayes Galyarte, Cainta Rizal. Police Master PSM Sergeant Edward Arnel Dakara and Family, PNP Iriga City. Salamat pong maray sa sendong suporta sa pag-sponsor kan Piña Francia Mas sa radyo RPN DCKI 2020. Viva la Virgen! Viva de El Divino Rostro! Bueno, reciben daw ang report. Maghahali sa lawas. Bicol Connection Report. Okay, naramrag ka ni Moraki. Ipasok mo. Brag karundang diyo sa mga paratabay kan na programa Bicol Connection. Dahil pasanan na hahaloy, nag-ulay-ulay kami ni Senyor Vic Avila, ang Regional Chairman kan Military Parade taon-taon kan kapistahan ni Inang Nuestra Señora de Peña Francia. Oho, mamundo ka si Sabi nga ni Senyor Vic Avila, mamundo ang taon na ini sa selebrasyon nina. Oho. Ninulita kadakol na mga pinag-iimbitaran para sa mga participants ka na military parade. Alagad ngunyan na taon sana na Mayo ni na nangyaring military regional parade por medyo sa pandemya. Dahil niyo tabi karonda nga diyo, sabi ni Sir Vic Avila, ni na taon-taon pinagadadayo ang siyudad Canaga kan mga contingents na halip po sa manlaylain na mga eskwelahan digdi sa Bicol region na mapartisipar kan na military parade. Tangunyan ko ta ng Biyernes, iyo ang military regional parade ani na napo dyan sa may partikan na Panganiban, pasiring duman sa Plaza Quezon, kana siyudad din na Naga. Alagad sinabi ni Mr. Vic Avila, ang unyan na taon ni nagabos kita mag-arangki na matapos na iniyong pandemic na sa tuya pong na sasapo pakusan na digdi sa tuyang nasyon, kundi sa iba pang mga nasyon sa gabos na kinabang na mamati iniyong pandemic. Sasabi ni Senyor Vic Avila, kung na kita nag-aarang sa mahal na Diyos, lalong-lalo na kay Nuestra Señora de Peña Francia, asin man kan Divino Rostro, ang sinambit ng pandemic, dahil daan niyo tabi karandan Diyo, mahaloy. Kung na iniyo, ipagpagadin niya to kinang Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya sa kabos na mga dibotos nina ni Nuestra Señora de Peña Francia asin man kan Divino Rostro, sabi ni Señora Vic Avila, na kita sana mawaranin pag-asa sa kabos man na oras asin man na pagpangadi iarang niya to kin Nuestra Señora de Peña Francia. Sa totoo lang. And minsay nagbitabi karon nadyo ni Senyor Vic Avila sa kabos na mga Bicolana, asin iba pa mga nagtutubod kina, Viva la Virgen, Viva El Divino Rostro. Yan namin karon na Diyo, sa tuya report, si Rocky Bayobo. Bicol Connection Report.
Salamat, Rocky. Talagang tama yan na mensahe man na yan ni Mr. Vic Avila, nagmamaneer baga ka na military parade. To yung nag-aabot po ang kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Prensa sa siyudad kang Naga, ang patron ka na Bicolandia, no? Mamundo man siya mayo kitang mga activities pinagbawal ngo na po kan lokal na gobyerno saka po kan na simbahan katoliko kan Diocese of Cáceres dahil po may piglalabanan kitang dahil nahihiling na COVID-19 pandemic. Magharang na lang po kita milagrosang mariinis na kan mga panahon sa Bicol region man, particular sa Kamsur, Naga, nakamati man katong cholera eltor, gulpi man katong mga nagkagaradan, lalo na sa mga kakian, may mga kamagurangan man. Dahil sa milagrosa asin debosyon na pagharang kan mga debotos nina, natapos po ang cholera eltor na ito. Kaya ini yung COVID-19 sa paagi niya, matatabangan kitang matapos na ini bako lang sa Philippines, Bicol, pati na sa enterong Kinaban. Milagrosa po siyang maray. And itry ko na daw si Mayor sa ano pala na, sa mga matuod. Pera sa bote, kasud ma, dahil man nato dan ini. Sabi ni Hermanang Monica, good morning ki Konsyal Dante si Oliva kan Iriga City. Pirmi man naka-watching sa tuyang programa. Sabi ni Hermanang Monica, dagdagan ko daw ngayon ng 150 ang sa imong 150 ngayon. Kaya 300 na 300 to 310 ang laman ng bote. Pang rolod man ini kasi ito yung mga parantabay, dit na pakonsuelo. Mga 2 bulan naman kayo dyan, o 1 bulan naman nito yan na makukonsumo. Sawa-sawa ka mo sa bibid, ano nga po yan dadala ng mga pelikula, kadadala ng mga picture, dawa, magparakul, magparatex, dardakulaan na laman ng bote mo niya, 300. So, 310 ang clue. Sabi ni Sir Jim, matuod naman siya, kundi sabi niya, dahil nga sa mga parantabay na lang, I-text sa 0948-241-7675. Ayan. Si mga gustong magtuod sa pera sa bote. Okay? Itareta na daw na apudan si Mayor Jeff Vicenio. Na sobra ka busy si Mayor mo niya na. Dahil nagsisimbag baka igwana naman kinakasal dyan sa Banwaan ka na Baaw sa sayang opisina. Ano po? Diyan kayo sa Baaw, so mga para kakarning, mga negosyante maning karning urig, sa mga talipapa, garo pinagbabawala naman na magtsinda ng karni. Karning urig, por medyo kan ASF.
African swine fever. Pero pigtutugutan man po da dyan sa laog na lang kang merkado publiko kang baaw, tsinda. Pero bawal na duman sa mga torotali pa para po da po maglala. Di population kan mga baktin na nagpositibo sa inaapod na African swine fever. Igwa na da dyan na garong may mga lugar nang nag-positive, partikular na sa may partikan na Santa Teresita, Bao, Camarines Sur, may garadaan nga ni dang orig. Dangan na igwa ng itinaralbong na sa daga. Grabing ka lugihan po kan sa partikan mga hog raisers kan Bao. Bagsak ang ekonomiya, grabing kalugihan. Lalo na po kung magparalakop ini, mauubos pa ang mga ataman nindang orig dyan, itataralbong sana. Kukuryente lang yan kan mga taga-DA, kan mga taga-veterinarian sa office, kung dahil po ini maaagapan. Bawal na po ang paglaog luwas kan mga orig siton baaw. Magin sa bunuan ng orig dyan, bawal na po magpabunuan mga taga luwas sa Bao, Camarines Sur. Sinda-sinda na lang po kayo dyan na pwedeng mga orig. Pero binabawal na po sa mga talipapa, sa mga gilid-gilid kan na highway o tinampo na magtsinda po ni na karning orig. Mala tagaro nagbabarato po ang presyo mo niyan kan na karning orig. Sa parting ini kan Rinconada, nagpuumpo kaya ang ASF diyan sa party kan Bula, may mga barangay po nga diyan na pinag-lockdown na dahil man po luluya-luyaan na DA, mga veterinarians, mga yaon sa sanidad, sa mga yaon sa animal meat inspection na office, na tabang sa mga nag-aatama ng urig, dakula man niya na pigiri or sadit or backyard, na magpadagos na disinfect, magamit ng mga disinfectant para po ma-disinfect. Nadain na po magkaigwa ng pag-uulakit kan African swine fever, lalo na pagkakan po ng tao na mga urig. Ang sarong urig mo niyan, kamahal na, biik pa sana. Magastos ka sa feeds, maatamang kakayan ang panahon, tapos magagadan lang dahil po sa ASF. Although nagsasabi ang DOH as in ang DA na bako man bawal sa mga tao magkakaning karning orig na infected po kan na ASF. Pero ang ibang mga meticulous na mga tao, masiri as in man na kumbaga sa malinig sa pagmati nindang kakanon lang, dahil na nagkakakaning karning orig, dawa pa yan bakon infected ning ASF. Tabaka ngaya makaulakit pa ni sa mga pagtaraid na mga piggery farm. Baka ngaya maging carrier man ang taong nagkakankan na ASF. O kaya medyo malugi maging ang mga frozen foods. Kana mga karning orig nagluya po sa ka-striktong maray, duwang gayo ang nag-checkpoint sa mga boundary. Checkpoint para sa COVID-19, checkpoint para sa African swine fever. Ani ba, papautang na lang ang karning orig sa mga kataraid na lugar. Para dahil po masayang tatibad magkahilang ng iisip, kukurintiyon sayang. At least abang mayo pa pong hilang ang mga orig. Ang iba papautang na sa mga barangay officials. Total sigurado man ngayon maabot ang bulan na Disyembre, igwa pong pambayad, may bonus man sinda. Pinapautang na kung pirang payoning orig o pirang pidasong orig yan. Kaya ang ibang mga barangay officials, sa mga barangay ninda dyan, na sinda minsan nagloro-loto-loto. Total, banga man sa pagbayad. Dahil sayang man po talaga, pag depopulation yan, depopulated na mga orig, sayang man. Itataralbong lang po yan sa daga.
kakatapos na kuryente yun. Saka ang urig na tinamaan kang iisip, di naman po naglalawig ang buhay. Napilik-pilik sa namin, natumba, tigmaok. Dahil po sa gibo kan ibang nasyon ng mga basurang hina, itinatapok sa nasyon kan Pilipinas na ginibo na kitang basuran kan mga daing supog man ng mga ibang taga-ibang bansa. Mga leftover ninda, mga basura kung ano-ano pa, tinatapok po sa tuya. So mga piggery owner sa mga pangpang na lugar na kadagatan, pinapakinabangan pa itong mga leftover, mga pagkakan ng mga tada-tada. Ibinabahog taginigibong sagmaw, dyan po na lintianan na nalaog kan na ASF ang nasyon kan Pilipinas. Hanggang sa nagkalat na po ang virus man kan na mga orig. Kaya minsan masabi ang iba, kastigo na ngayon kan sa tuyang mahal na Diyos. Kinakastigo ang mga tao kan COVID-19. Pati ngay ataman tang hayop, kinakastigo asin inaagyan ng piste. Tapiste po baga talaga ni SF. Magugutom po kita. Saan pa kita? Papaano na kita? Kung pati ang mga orig inaagyan ng piste, ang tao pinipisti pa. Pati pa ang mga manok, pigaagyan man ng pisting bird flu. May ibang lugar sa nasyon Pilipinas. Igwaman da ang mga poultry farm na namang problema dahil may birds flu man. Itong hilang sa manok. Na minatuog na sanaan manok. Produce por santo. Paano na kita? Maringaning maayong mga issue sa mga red tide, mga poison sa mga kadagatan na nagbubungkaras Kaya pasalamat pa manggirari kita. Although ka nagkukulang-kulang ang supply ng sira sa kadagatan kan Pilipinas, nag-i-import na kita. Hali sa ibang nasyon, araw kang China. Kaya nga ni ang galunggong, duwang klase na da, may bulakog ang mata, may singkit man ang mata. Pambira, Although bawal po yan sa Department of Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na magpara ralaog na mga negosyante ng sira sa nasyon kan Pilipinas na consent po matitigbakman ang negosyo kan mga piskadores sa nasyon kan Pilipinas. Nabagsak man ang negosyo kan mga fish dealer at siyempre baka magkaigwan ng cutthroat competition sa mga presyo kan sira. Isang ngunyan po mamamayagpag ang mga paratindang manok para tinda ng sira. Pero ang problema tamang po sa ibang mga negosyante, ano ba nagsasamantalaman? Pigtataasan maninda ang presyo. Kaya po ang pamanggirara and monitoring para sa mga presyo, prevailing prices or inaapod na suggested retail price ba yan o prevailing prices para sa mga produktong dagat as in poultry farm or poultry or livestock. Ining sa mga frozen foods or livestock. Kaya po ang pamanggiraray pong mamonitor ang presyo kani sa mga merkado publiko. Nangurog na po sa parte kan na Bicol Region por medyo kan problema kan ASF. Bako lang sa parte kan na Camarines Sur, Rinconada, nagkakaigwa po kan problema kan ASF maging sa parte kang Naga. As in iba pang pagtaraid na probinsya, may problema man sa ASF. Kaya turiti na po baga kita. Dahil nagsasagang kita kanda itama na hiling na COVID-19, pupulok-pulok pa kitang masagang ang African swine fever sa satuya pong mga lugar. Por santo. Grabe na talagang kastigo. Sige lang po magarang kita kiinang Nuestra Señora de Peña Francia na pati ang iisip mapundo naman na maglakop digdi po sa parting inikan Bicol Region. I-try ko daw giraray si Mayor Jeff Vicinio.
Waray. Talagang may kinakasal na naman gayod dyan sa Banawagan ba? Mga tugang, sa man na problema man digdi kan mga member consumer sa ringkunada, ning party kan na nabuwa. Oy, sa mga matuod sa pira sa bote. Tuod na kamo ta pag 10:55 i-announce ko po ang laman ng bote, ang clue ko or tichendo. Ang laman ng bote 300 to 310 pesos. Okay po. I-text sa 09-482-417-675 ang sendo pong simbag utuon. Taro man po sa problema man kan haloy-haloy naman na problema man ini kan mga member consumers kana buwa water district pagkampanahon ngunyan na tubig na buwa an palpak na serbisyo. Minsan may takla mati may mga kung ano-anong kulor kan tubig. Minsan garo na may color brown, may takla. Minsan mayong bulos ang gripo. Pawara-wara ang supply kan tubig. Alagad ang monthly bill. Gusto babayaran tulos. Ano daw kung magkaigwan ng policy and board of director kan magpasar maning resolusyon sa matabangan ang mga member consumers na kung mayo man kamong serbisyong itinatao, dahil na maningil ng monthly bill tubig dyan sa mga member consumers ka nabuwa water district or tubig nabuwa. Sa iba pong mga water district, igwa pong bulan-bulan kang obligadong bayaran. Pag dahil mo yung nabayaran, nag-servisyo man o yan, basta igwang inapod na monthly bill, pag dahil mo nabayaran yan, may penalty ka, may interest pa o kung ano pa, may mga bat pa yan eh. Value added tax, kumpirang percent pa yan. Baka 10%. Lalo nang garo nagluluwas na pribado naman po ang nagmamaniher ngunyan kan nabuwa, tubig na buwa. Bagong araw katong dati, daing ipinapatong na garo value added tax sa mga member consumers sa monthly. Mayong interest, saka mayo gayod na one bill putol policy. Sana tabangan man kan mga hunta direktiba kan tubig na buwa. Ang senda mga member consumers na kung dahil man kamo nakakataon ng tultul na serbisyo di kamo maningil. Ni na tubig tamo man na konsumo ang member consumers na kung na paputol-putol pawara-waraan sa indong supply. Dangan pahayag man kan taga water district kan Nabuo Water District na dahil pakiaram ang mga local government units sa operasyon kan sa indang negosyo dyan sa parte kang nabuwa. Sabi ba ni Konsyal John J. Portona na como pang public utilities inda pang pigkukonsumo, kaipuhan, basic need or kaipuhan kan tao ang tubig. Takon ang tao mayong tubig, magagadan. Ang taong napapaha baga dapat painom. Takon dahil matitigo. Ay pwedeng pagparapakiaram. Ay makikiaram siyempre ang mga local government units ng orugnan LGU na buwa. Kung paraha na po ang mga tao dyan, mga member consumers nindo, dahil ang pangako nindo, pakakarayon nindo ang serbisyo kaysa doon sa old management, dangan kung mapupwede, dagdag ni mga additional na mga pumping station, so mga haloy ng mga tubo na mga PVC na gayod na Dracula na iriribay. Pero pirang bulan na po kamo nag-i-stay dyan, garo pang development, improvement na ginigibo kamo. Nabarita ako, na-interview kamo kan mga radio station sa Ringkunada na naghahagad kamo nin palugit o plaso sa mga na
mapapakarainin doon sa endong serbisyo, mga 3 hasta sa 5 taon. Por Diyos Puro Santo. Ang tubig oral daw, kaipuan mo sa pag-inom ng tubig. Kaipuan mo sa paghuga, sa paglaba, sa pagbagunas, sa pagwasing, sa pagkarigos. Kung ika nga ni minalaog sa CR, kaipuan mo man ng tubig, ta kaipuan mo man na maghugas kan sa imo. Ingon yang kun na mahalat pa ning 3 to 5 years para dire-diretsoan sa endong serbisyong malinig na tubig, potable drinking water or crystallized water. Minsan kaya indata napaano yan ta nag-surrender itong old management. Ginibo ng tubig nabuha. Siguro talagang surrender dahil hindi kaya. Sa expenses against income kana Nabuha Water District na makapag-purchase o makapag-loan kutaan ni na mga materialis para ma-improve ang serbisyo, para maribayan itong mga tubo ni Darakula. Dangan magkaigwan ni mga additional pumping stations. Kundi yan pong mga project, sa totoo lang, kaya po naman talaga dyan yung dakulang kantidad. Kundi yan sabi, dakulaon ngayong company man ining tubig na buwang ini. Na ang problema pati kan mga nasa water business, itong mga sewage magkaigwa kita kayan dagusan kan mga ati kan tao so mga waste materials pangara da po makontaminate ang tubig na siniserbisyo kan mga water district sa enterong Pilipinas. Anapot kaya daw ni kan mga water company digdi sa Bicol region na ang sewage ang mga waste materials hali man yan sa mga hotel, restaurant, residence, magkaigwa talaga ng pinakatangki kayan na makulong yan na dae mag-spread out or makapag-contaminar sa tubong pigaagyan kan mga water district para mayong makontaminate, mayong magkahilang na mga tao sa mga sa nasyon kan Pilipinas. Nagsusunod daw para sa Sanitary Code of the Philippines ang mga water district. Garo obligado po kamo na dapat maging potable drinking water talaga kamo ang sa indong serbisyo. Bakong diit-diit na sana puspos naman ang kapi-privilege speech, kakikwiri kan mga sanggunian bayan members kanabuha. Kung ano ang sendo pong plano, ano ang sendong dapat giribuhon, ano ta kaipuan pang maghalat ng 3 to 5 years, kung baga ready man po ang sendong logistic para mag-purchase ka mo. Although nagkataon na pandemic itangon yan, pero dahil man binabawal na magpatrabaho ka mo. Tinutugutan, maging ng DPWH po tinugutan para sa build program kan sa tuyang administrasyon. Ano ta kaipuan pang magalat ng 3 to 5 years ang mga member consumers ka na Nabuha Water District. Bakong iyo po, kaya ito pigpapara tuligsa, pigpapara durulak na si former GM Wilmore Minyolas ta puro da promesa. Uyo mabagang nangyayari ngunyan sa new management kan nabuha tubig or tubig nabuha puro man baga promesa wilingon ta kung baga mag-uyong kanin mga member consumers sa nabuha sa pakiulay na 3 to 5 years makakatao ka mo mapapakarainin doon sa indong serbisyo may hiling ang total improvement. Ano may mga eksperto lamang kamong mga technical men hali sa main office kan tubig Pilipinas. Nabitbiton lamang nindo para adala na talaga
kung paano mapapakusog ang bulos ka na mga gripo, lalo na sa mga lugar na dahil pa dyan inaabot ka na sa endo pong serbisyo. May katawang na po nga ni kamo, ang Baaw Water District, magin ang Iriga City Water District, nangunyan na prime water, nagtatabang na masuplayan kamo dyan ng tubig. Ano pang rason? Taano ta, duwa-duwa na nagtatabang sa Nabuwa Water District, duwa ng water company nagtatabang sa endo para magkapaburlusan kamo dyan ng tubig. Ano pa ang rason po? Tano ta? Sige pa ang aragrangay. Kurahaw na tubig. Maray na serbisyo kan sa endo pong company. Na paano? Ano yung taarog na po kaya na nangyayari dyan sa Nabuwa Water District? Sa tubig na buwa. Na kung saan po ining turo-turo minsan ang nangyayari. Nagagad ngo niya ng plaso ang tubig na buwa nin tulo hasta 5 taon. Tanganing marisolveran ang grabing problema sa mo na tubig. Diyan po sa Banwaan ka na buwa. Yan da po ang pahayag ni Mr. Philip Bitaw ba yun? Na pamayukan na Consumer Division kan tubig na buwa. Na nagpapadalagan dating Nabuwa Water District yan. Ano yan, may mga aktibo pa man po kamong member kan junta direktiba po dyan. Ano man lamang ang maitabang kaning mga membro kan junta direktiba. Dangan ano man po ang pwedeng maitabang kan kung baga ay pwedeng makiaram ang mga local government units. Pero tubig po yan eh. Basic necessity yan or basic needs po talaga kan mga tao ang tubig. Puro lang query ang nangyayari, recommendation ang lokal na gobyerno. Pero kamo ang may poder na mag-implementar kan sa itong mga programa. Sigun po kibitaw, 4 na bulan na sana po sinda poon kan 4 na bulan pa sa naman dahil sinda. Asin daida talaga pwedeng biglaon ang sinambit ng problema. Alagad sa ngunyan, dagos na nindang pinupunan na resolveran ang mga problemang ini sa mga pumping station. Dapat guide, borog takaning booster na yung pumping station nino, tangarig kung pwede nagpuputok-putok ang bulos kan tubig nabuwa. Ano po, sa mga faucet kan sa indong mga concessionaires or member consumers. Alagad sa kunyan, dagos na nindang pinagre-resolveran da po ang problema. Tangarig magkaigwanin na supply sa mga linya sa paagikan na paglinig. Asin pagsalida kan na mga gamit na igwanan na problema. Lalo na itong mga tinatakla ng mga tubo. Tausukan panahon na ikinakana sa mga irarom kandaga, itong mga bakal. Garo mas mara itong mga PVC gayod, ano? Dahil nalalapa. Then, ginagastos kang tubig na buwaan sa endang ilinalaog na pundo na maabot na daa sa 600 million pesos. Sa laog kan na tulo hasta sa 5 taon. Siyerto na da pong magiging malinig asin na bastante ang supply ni na tubig sa 42 na barangay kan na sinambit ng Banwaan. Aber daw, ang mga pangakong iniyukan na nabuwa, tubig na buwa, 3 to 5 years. Produce por santo, napakabagal, napakatagal. Ay, nako. Aber daw, nasa linya ngunyan si Karundang Philip Baracena. Good morning, Philip. Ipasok mo. Salamat, Tari Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Matawlay niya to si LTO Chief Sir Jerry Navarez. Ngunyan na pagdaga po na kumusta na LTO, ngunyan na mga panahon. Tapos maya po tamang dagat itong preparasyon nito na nagkagamatang punta. Preparasyon pa na LTO. Napipigil sa mga hotdog forest. Sir, good morning po. Nagpugod na sa PNBTI ang purpose si Joey Lee. Good morning. Sir, good morning. Yung ano po, tanong po ni Philip,
ano po magiging mahigpit din kayo ngayong panahon ng Piña Francia Fiesta, although wala namang masyadong mga activities na mapapanood po sa lungsod ng Naga. Ay, hindi naman po kasi mag-celebrate na masyado yung LTO yung local government ng Naga. Kaya hindi naman po masyadong apektado yung Iriga, yung mga bumabiyahe. Opo. Sir, kahapon nakausap namin, nakapanayam namin si Municipal Councilor John J. Fortuna. Maghihigpit na daw po yung bayan ng Nabua dahil po inihingi po ng ninyo ang tulong ng mga LGU na mahuli at matikitan itong mga nagmo-modified na mga motorcycle, single motorcycle na masyadong maingay ang mga mapler. Ayaw po, talaga naman kasi clamor po bagayan ng ating public. Opo, totoo yan. Yung maingay ay sana mahuli. At siyempre po, lahat naman po apektado dyan, hindi lang naman po yung taga-LTO, lahat po ng public apektado ng maingay na motor. Yung mga mahuhuli po ba, sir, na maingay ang mapler, magkano po ang dapat nilang i-prepare na penalty? 5,078 po ang multa niya. First offense po ba yan o may second or third offense pa yan? Yung sa illegal modification po, wala pang first and second offense. First offense kagad, yun ang First offense. penalty. Apo. For every violation po yan. For every violation. So, bawal na ba na mag-modified ng mga single motorcycle, lalo na sa pagpaingay ng mga mapler? Bawal na po? Apo, actually po, yung charges niyan ay illegal modification. Yung nag-divert po tayo dun sa manufacturer's specifications, yung original parts. I see. Oo, malinaw po ano. So, lahat na po ba dito sa buong Rinconada area ay huhulihin na ng mga traffic enforcers, PNP at ng LTO yung nuisance sa mapler ng mga single motorcycle? Ako sir, nagkikiuto po tayo dun sa mga digitized agents natin na especially sa gabi po na masyadong maingay ang mga motor na yan. So, sana po mabigyan po natin ng pansin may po dun sa enforcement natin. Opo, ano pong mga authorized deputized agent sa ngayon ng LTO Iriga po sa mga bayan-bayan? Meron pong 3 civil security unit yung sa traffic nila at meron naman po mga police na deputized po natin. Sa mga bayan-bayan po, minimum po niyan 3. Okay po. Okay po. Naputol ka muli pa. Hello? Go ahead, Lip. Hello sir. Hello. Go ahead po. Go ahead lang po, sir. With you... Sa mga bayan-bayan po, meron tayong mga deputized agents. Halos lahat naman po sila nag-import ng batas traffic. Okay po. At least sana maubos na mahuli itong mga nuisance sa mapler na ito. Kasi nga po, masyadong istorbo sa ating mga kababayan, lalo na sa oras na natutulog na rin ng mga tao. Nagpapahinga na, maingay na masyado. Na humingi din po tayo ng tulong sa mga barangay kasi pwede naman pong daanin nila yan sa legislation na sa barangay nila ay bawal din yung mga ganyan. Opo. Sana pasa sila ng mga barangay ordinance or resolutions na nagbabawal din sa mga single motorcycle na maingay sa kanilang barangay at huhulihin at pamumultahin. Ano po, sir? Opo. Yung sa pinanggalingan po natin sa Tandaan, especially sa Dirac, yung mga barangay po doon, may mga barangay talaga may nakalagay na bawal yung mapler sa lugar nila. Okay po. Sir, kumusta ngayon ang transaksyon ng LTO? Wala bang mga napipinding? Tuloy-tuloy din? May control pa ba sa mga pwede lang na mabigyan ng serbisyo bawat araw ng LTO or kahit sino, basta complete ang requirements, masisirbihan po? Wala na po. Noong Monday lang po, nag-offline po tayo na all day.
kasi po may problema yung globe. Halos lahat kung LTO na nakakonect sa globe nagka-problema. Naayos po nung Tuesday. So, yung mga backlogs po natin, halos na-update naman na po. Hindi na lang yung nag-re-registro ngayong araw na po. Ibig sabihin na back to normal na po ang transaksyon, ang operation. Opo sir, wala na po tayong yung limit lang na number of transactions per day. Hanggang kaya po ng office, nag-accept po kami. Ay, very good po. Magandang balita po yan, sir. At yung mga problema ng mga nakarang araw sa panahon pa ni Ma'am Connie, at least sa iyo ngayon po, sir, walang problema. Kasi hindi po tayo nag-limit. Actually, yung registro natin, yung numbers natin, umaabot ng 200 plus yung numbers na na-issue natin. Viewing numbers. Okay, sir. So, para ano pong bagong mga policy or programs nyo para po patuloy po tayong mag-educate sa ating mga motorista na magkaroon tayo ng zero traffic accident at laging sumunod sa mga patakaran, policy ng LTO, lalo na po sa inyo pong nasasakupan na lugar ng lungsod ng Iriga, Chief. Yung ano po, yung sa Drivers Education Center natin, we hope to open by mid of October. Wala pa po kasi yung ibang gamit na kailangan, yung biometrics, yung computers. Pero pag nag-open na po yun, yung mga applicants natin ng student permit are required to undergo the 15-hour theoretical driving course. Sa private po, 3,200 yan. Sa LTO po, pag nag-open po kami, ang desisyon ko po ay ibigay yung slots every municipality, dalawa. Magre-recommend po yung mayor. Pero ang requirements po natin doon ay dapat indigent, must be able to read and write. Sa ngayon po, 21 years old pataas, and willing to attend the 5-day, 3 hours daily. It will be done second and third weeks of every month. So, bawat munisipyo po, dalawa ang pwede nilang i-recommend na mag-a-attend ng driving course. Libre po yan sa ngayon. So, yung mga mahirap nating kababayan, mayroong 2 slot, 4 monthly for every municipality. Malaking tulong na po yan, sir, at libre pa at madali pang at makakapalo sa requirements para magkaroon ng driver's license. Ano po, sir? Opo. So, indigence lang po ito, ang para po hindi kami mahirapan. Ipapasa namin sa mga munisipyo, sila ang magre-recommend. Kailangan pala yung talagang walang-wala, ibig sabihin belongs from indigent family. Opo. Yan ang ano natin. Pero we have the power to we have the authority to reject. We reserve the authority to reject. Kung pag interview namin ay talagang hindi naman po indigent, pwede namin i-reject. Pero kaya po namin pinasa sa mga local government kasi sila po yung nakakaalam ng mga indigent sa lugar nila. I see, okay po. Malinaw po yan, sir. At least may dapat ang coordination at cooperation ng mga LGU at partnership ng LTO LGU ay talagang maging tuloy-tuloy para po matulungan ng ating mga indigent family na magkaroon ng mga driver's license at makapag-enroll dyan sa driver's education center niyo po, sir, na malapit na mag-open. Opo. May letter na po kami by Monday. I-disseminate na po namin yun sa municipal mayors. Saan ba, sir, ang location ng inyong driver's school? Dito po sa likod ng office, yung seminar room po namin, dati, tapos examination room. Yun na po ang gagamitin namin na driving education center. Kaya po 2 to 5 lang yan kasi po yung mga nag-exam din ng umaga hindi maabala. Kaya every day 2 to 5. In every third week of the month pala ang second and third. Ang klase, ang schooling. Ilang enrollees ang kailangan na mai-provide sa bawat buwan?
Ang munisipyo po natin na under our GAOR is ito po. 7 po sila lahat. So, yung Iriga po, 3 ang pwede nilang i-recommend na student driver. So, 15 po per batch. Per batch. Monthly po yan or or quarterly? Twice a month po ang batch. Twice a Second month. and third week. Ay, opo, oo. Okay, sir. Magandang balita po yan sa ating mga kababayan. So, wala na akong ganong katanungan, sir. Unless otherwise, may gusto ka pang parating na mga panawagan, information sa ating mga motorista, sa mga may-ari ng mga behikulo na sakop ng inyo pong district office ng LTO Iriga. Go ahead po, sir. Tayo po. Lip, naputol ba ka mo, Lip? Naputol po ang linya. Daw, tabaka, mag-call back si Karondang Philip with LTO Chief Gerardo Navarez and ala Robin Padillang titindogon na LTO Chief sa lungsod ng Iriga. Daw, garo ma-call back si Philip or ako lugod mag-call back sa emo, Lip. Yan, daw ta. Yan. Sa parting word siguro ni Mr. Navarez. Lip, back to you. Tabi, Lip, pasensya na kay Sir Gerardo Navarez naputol ang linya no? Yes, salamat siguro sa karoon ng Joey. Pa-exit nun mga giraray, parting words ni Sir. Pumayo ka ng follow-up. Yes, pakapulan mo lang po, sir, sa mga parangkas niya. Hello. Yes, sir. Pasensya ka na, Sir. Sorry, medyo naputol ang line natin. Ayun po. Again po, kami po nakikiulay naman sa mga motorista pa po na may man po buga kayo po na sabihan po kita na nuisance na yung mga sambot sa tao. So, yan po bilang sarong mamayan na nagsusunod sa batas. Aram-tawan po na nakakaperwisyo kita. So, dahil na po kita kaya mga mariribok na yan na tambutso. Dahil na po man si gobyerno nagpapara problema na magpara-enforce. Kung gabos po kita nagsusunod, ayaw pong dakol na nagre-reklamo. Opo, tama po talaga yan. So, sana po yung mga nakasakupan ta, yung mga dahil paman po nakakaparehistro, obligasyon naman po yan na magparehistro. So, dahil po sa kanya po maganda, po ang gobyerno ta yung pondo, yan naman pong pikukurulekta na niyo, mga pigabayad na sa LTO, nalalaw po yan sa national government. Opo, sir. Very well said, sir. Na panawagan niyo po, pangapunan mo sa mga kababayan na sana magsunod po sa mga policy po land transportation sa office po. Salamat na maray, sir. More power po and regards sa gabos na personnel and staff ng mga mahihigos, matyaga sa pag-asikaso sa enda pong mga kliyente. Diyos mabalo, sir. Salamat din po. Salamat po sa gabos. Okay po. Back to you, Lip. Yes, so yan tabi, karoon ng job, pag-ipag-ingat si Sir Jerry Navarez na LTO Chief na sudad ng Iriga. Sabi nga ni Jan daw, sibot-sibot si Sir talagang kadakol na trabaho. Paunrahan man giraray si Bangon yan na pagkaga na mapaulay niya, sir. Ang titindogo ni Sir, dahil nagbabago, Robin Padilla pa manggararay. Yes, kung sa buhi, new dati. Sabi ko kay Sir, totoo pala niya ako yung kwento ni Karondang Philip na talagang gwapong-gwapo ang LTO Chief ngayon sa lungsod ng Iriga. Kaya marami nagre-renew, marami nag-a-apply ng driver's license, makita lang si Sir sa kanyang opisina. Mahigos talaga si Sir. Pero sa nahiling ko din na mayo na bagay itong mga motorsiklo di sa gilid ka na opisina. Ay iyo? Oo. Hain na? Pinag-harali. Pigdara na sa Ligaspi? Pwede, sir. Kunya na kaya dakol na bagay ito digdi nakatambak. Siyempre kunyan pero ay surman sa opisina pa na LTO na sa gilid kadakol kan mga na-apprehender iyo mananggan ay sur
dapat ibugtas na ito sa impounding area. Ano yan mga na-impound na motorsiklo na dahil na pigtutubos kang kagsadiri, pinag-o-auction sale na yan kan LTO? Oo, pinapabakal na yan. So, itong mga dahil na pinag-claim kaya itong mga may sadiri. Dahil ka lamang nagpili-pili kung baka may magayon pang klaseng pwede mong mabakal. May bultuhan kaya na pagbakal ko kaya. Bultuhan. Dapat pala mabarkada mo itong para bakal bultong motor. Oo. Dakula man giraray na kapital na sa imong gagastuson tanganing mabakal mo ang mga motorsiklong yan na suba na aksidente. So iba mga mayong restro o expiran restro. Padaklibaga yan ang mga nadakop ngunya na mga panahon. Badakol na mga motor kung minsan na tatambak sa opisina ka na LTO di kita luwas. Oo. Kaya ngunyan malinig na sa gilid ka na opisina ka na LTO digdi sa siyudad ka na Yurga. Siyempre pag yaon nito dyan imbes na maging nahiwas pa na parkingan nakakaulang man digdi sa gilid ka na opisina ka na LTO. So, yan tabi, karon da nga, Joe, yan sa kuyang mga harassment informasyon, pagkikipagulay niya to, LTO Chief Jerry Navarez, kan LTO, digdi sa Siyudad kan Irga. At yan makaulay man niya to si Madam Androchi, kadakol bagang mga reklamo, dapit sa opisina ka na sa Sorrento 3, ngunyan na mga panahon. Eyo, okay. Digdi sa kuyang location, hindi man si Philip Barcena, RPN, Radio Ronda. Salamat na maray. Karon dang Philip Baracena. Sa imong sa tuyang pagkipag-ulay sa mabuot, maigos, very accommodating na LTO Chief Iriga, Mr. Gerardo Navarez. Okay? Sumana po lang po kami. Pero sa buti pala na, dahil paglingawan, magtuod na ang clue or tip ko sa endot from 300 to 310 pesos po ang laman ng bote. I-text sa 0948-241-7675. Medyo lampas naman ng sarong bulan na kamo po makapagturo-text. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang pagkabuhay nin tao sa kinaban sarong milagro. Alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap nin makakadamay. An A. Vega Funeral Services o Laporinaria Maestrado, malalauman niya to, unpa kan 1973. Nag-ofrece ring kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonabling presyo. A. Vega Funeral Services o Laporinaria Maestrado, madali sa nang hanapon. Ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banhuan kan Pili, probinsya nin Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri nin the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license embalmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services o Laporinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. Laporinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services.
sa padagos na paglaban niya sa pandemya dulot kan COVID-19. Inaagit niya mo ang lambang saro na makisumaro sa pamibi sa satong kagurangnan Hesu Kristo na lugod padagos ng mapara ang COVID-19 sa satong rona, nasyon, asin kinaban. Panahon man ngunyan kan kapiyastahan kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña, Francia, asin sa tabang ni Señor El Divino Rostro, maginggiyan niya to sa paglaban sa pandemya. Sa paagi kan sa tong mga kamauotan kan mga tugang yatong Bicolano sa pagtubod, iahatod niya mo ang misa sa radyo live sa maabot ng Setyembre 19, 2020 para sa mga tugang yato na nasa harong, ospital, prisuhan o abroad. Misa sa radyo laban sa pandemya. Aton sa indogan mga midasunod na individual na nagpapasalamat. Ngo & Sons Trading Company, Kero, Engineer Solomon Monmongo, Proprietor Manager, San Roque, Iriga City. Engineer Hilario P. Gorgonia, NIA RIIS, Sagrada Paluyon Nabwa, Camarines Sur. Jean Givera and Family, number 237 Dahlia Street, San Miguel, Iriga City. Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Iriga City. Architect Lito Florese and Family, Nabwa, Camarines Sur. Ms. Dorothy Ibarreta Amance, Chief Political Affairs Office of Congresswoman Josal Fortuno, House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Honorable Manny Noble, Top Notcher, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Congresswoman Jocelyn Fortuno and ex-Congressman Sal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Police Major Andrew J. Alcomendas, COP, Bato, Camarines Sur. Mr. Mario Nayo Monghe and Family, Manager, Post Office, Iriga City. Engineer Eric Prestado Bungaes and Family, Makati City. Mr. and Mrs. Vincent and Venus Bungaes Salva, Cainta, Rizal. Miss Iris Irma and Mr. Eduardo Bungaes Galiante, Cainta, Rizal. Police Master Sergeant Eduardo Arnel Dacara and Family, Iriga City Police Station, Iriga City. Diyos mabalos sa Indopoga, boss. Calling all COVID-19 survivors. If you're an official COVID-19 survivor, currently 18 to 65 years old, and weighing at least 50 kilos, you can save the life of a COVID-19 patient through your blood plasma donation. For inquiries, you may call 0998-582-1944 or 0998-582-1377. Donate now and help save more lives. A message from the KBP, Kaya Natin Movement for Good Governance and Ethical Leadership, St. Luke's Medical Center, and this station. Bilin na ng San Miguel Beer. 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 At may libreng isa pang San Miguel Beer. Sa San Miguel Beer, inom sweet home 5+1 promo. Punta na sa mga suking tindahan. See posters for details. Promo from April 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR permit number 0221 series of 2020. Drink responsibly. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap nyo? Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, The Vintage Vision, ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na, The Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and Family ng Limassol Cyprus. Ang oras na yan hatid sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini hatid sa inyo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur.
sa padagos na paglaban niya sa pandemya dulot kan COVID-19. Inaagit niya mo ang lambang saro na makisumaro sa pamibi sa satong kagurangnan Hesu Kristo. Nalugod padagos ng mapara ang COVID-19 sa satong runa, nasyon asin kinaban. Panahon man ngunyan kan kapiyastahan kan patron kan Bicolandia, Nuestra Señora de Peña, Francia, asin sa tabang ni Señor El Divino Rostro, magingiyan niya to sa paglaban sa pandemya. Sa paagi kan sa tong mga kamawot na kan mga tugang yatong Bicolano sa pagtubod, iahatod niya mo ang misa sa radyo live sa maabot ng Setyembre 19, 2020 para sa mga tugang yato na nasa harong, ospital, prisuhan o abroad. Misa sa radyo laban sa pandemya. Atod sa indogan mga midasunod na individual na nagpapasalamat. Ngo & Sons Trading Company, Kero, Engineer Solomon Monmongo, Proprietor Manager, San Roque, Irigas City, Engineer Hilario P. Gorgonia, NIA RIIS, Sagrada Paluyon Nabwa, Camarines Sur, Jean Givera and Family, number 237 Dahlia Street, San Miguel, Irigas City. Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Irigas City. Architect Lito Flores and Family, Nabwa, Camarines Sur. Ms. Dorothy Ibarreta Amance, Chief Political Affairs Office of Congresswoman Josal Fortuno, House of Representative, Patasan Hills, Quezon City. Honorable Manny Noble, Top Notcher, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Congresswoman Jocelyn Fortuno and ex-Congressman Sal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Police Major Andrew J. Alcomendas, COP, Bato, Camarines Sur. Mr. Mario Nayo Monghe and Family, Manager, Post Office, Irigas City. Engineer Eric Prestado Bungaes and Family, Makati City. Mr. and Mrs. Vincent and Venos Bungaes Salva, Cainta, Rizal. Miss Iris Irma and Mr. Eduardo Bungaes Galiante, Cainta, Rizal. Police Master Sergeant Eduardo Arnel Dacara and Family, Irigas City Police Station, Irigas City. Diyos mabalos sa Indopoga, boss. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Irigas City. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Mga tukang, balik kita sa satoy pong programa. Kaya nasa bote, madali na. I-announce ko na po ang laman ng bote. Saro-sarong ko na pong re-reviewon ang mga tuod po nindo, kung sisiyan ng gana. Sa satoy pong kadikit na pakonsuelo para sa panload po nindo. Itong kaso bago, sabi ko sa Pilipinas, dapat magkaigo kita ng sa enterong bansa sewage treatment para dahil makontaminate po ang tubig inumunta na consent po may mga water company kita sa lambang probinsya dawa sa mga probinsya kaipuan ta po ini sa requirements ini kan sa tuyang gobyerno ining waste water treatment plant STP sewage treatment system.
Ang problema kay kanibang mga water company ta palpak man ang serbisyo. May nangangako 3 to 5 years pa daang matios-tios ang mga member consumers nila. Ay, Diyos ko po. Ano na yan? Oy, congratulations sa mga taga-PIDEA agent, mga PNP Kamsur, especially Nabua, PNP. May nasa lakab pala na tulak ng droga, maabot na sa 1.1 milyon na kantidad ang tutubudan na Shabu nasamsam sa ginibong buy-bust operation. Nakakulong na daan, nakalangob na ngunyan sa karsel ang suspect. So congratulations sa mga magagaling tang mga PNP members sa Nabua, Kamsur and PIDEA. Oy, nagpatanid na po si Police Colonel Roy Camarinesur sa mga nagpaparapaturupada. Pumurundo na po kamo ta, re-redon kamo sigurado yan. At abo man ni Colonel Roy na ma-relieve siya sa sayang pwesto kung may magpadagos pa na magpatupada sa nagkapirang barangay po sa probinsyano ng organigdi po sa partikan na Rinconada. Maging si Governor Mix nangangapudan po, nakikiulay sa mga namamanawaan sa mga barangay na dahil kamunong ka magpatupada. May pandemic kita, saka bawal talaga yan. Maginan mga legitimate bulangan ta, dahil po nag-ooperate. Bueno, ang laman ng bote ay 303 pesos. Lingon na daw, saro-saroon ko na ha. Ang mga tuod po nindo. Dahil ako ma-accept kan tuod nindo, tapig announce ko na po ang laman ng bote. Ang hula ni Rosbaal, 305. 300 man ang hula ni Josephine Galang, kan perpetual health. 300 to ang hula ni Jen Bibaal, kan Baal. 310 hula ni Rijan Galang, kan perpetual health. Ang hula ni Jill Nacario or Jill Nacario ng San Juan, 304. Ang hula man ni Edith Tabara, 309, kan San Juan. 305 hula ni Erika Sakay, kan San Agustin, Iriga City. Baka may nalaktawan ako. 304 Erika Sakay sa 305 Bayak. Ang hula ni Erika Sakay, kan San Agustin, Iriga City. 309 hula ni Edith Tabara, kan San Juan. Ko garita, baka may malaktawan ako baka may nanggana. Ang hula man ni Luisa May, kan San Francisco, Iriga City, 300 pesos. 309 from Eman Biag of San Juan. 304 Jerlyn Biliber, kan Sagrada Baaw. 305 pesos ang hula ni Alex Baal ng Sagrada Baaw. And 305 ang hula ni Gypsy Queen Matamorosa ng Lupi Kamsur. God bless you too. 301 hula ni Herminio Sigamaya ng Payak Bato Kamsur. Tigano ko po, pinapasyur, sigurado ko ang pindot ko, tabaga may malaktawan ako ha. Dangan 300 man ang hula ni Sadi Bliss Crisol ng Payak Bato Kamsur. 306 Kathleen Sofia Tercinio ng San Agustin, Iriga City. 305 Franz Josie Tercinio ng San Agustin. Eman Biyag garumaan Mayo nagtuod na 303 ang laman ng bote. So 305 Rosbaal, San Juan. So mayo pong nanggana. Sorry, better luck next time kita.
Sa outro, baka mag 500 na yan, ano, nag-text si Irmanang Melanie. Gibuhan na daw ngayon 500 yan next week na maampalan niya ng gana. Uy, nagdadakula ang laman ng bote. So, sorry. Luwe-luwe na akong mapaaram palanta, ano na, madali, unsa ng oras ta. Salamat sa mga nag-participate sa programa Takbo. Sa mga nag-Facebook Live, Diyos mabalos na maray. Si Hermanang Monica Perique, naka-live, Facebook Live. Big share niya pa sa kuyang programa. Thank you so much, sister. Nasige ang gayon, ano. Dahil ko kaya na yaong kaya duman si Balyong, sa Balyong computer itong mga nagla-live sa Satuya. Luwi na akong mapaaram pa lang. Baka niya ako may pwede pa kong batiyon kundi yaong sa lawas. Gloria Biheras Flor de Lis, good morning. Nagawatching. Si Alma Bilaro Landong, good morning ma'am po. Nangungumusta man. Si Hermanang Monica Sinkadakol pang iba. Dahil ko na po kamo masaro-saro. Ansa kuya lang pong pagpaabot ng happy listening, happy watching in my radio program. For always tuning in. Sa mga transistor radio na nag-antabay, thank you so much. Sa mga merkado publiko, sa mga bilog na Rinconada, bilog na Camarines Sur, Albay, Bicol Region, Quezon Provinces na nag-antabay, nakinig sa ating programa. Maraming salamat ho sa inyong lahat. So, next week naman kita mairibanan sa programang Bicol Connection. Ini po si Joey Habanalim sa lawas, naging newsmaker ta. Si LTO Chief Gerardo Navarez, kan Iriga City. Nakatuwang ta sa pagkatod ng mga impormasyon ng mga karonda, Rocky Bayubo and Philip Baracena. Sa lado technical, Engineer James Oco and Chief Engineer Tony Aguilar. Yaon man po si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang sabong Finance Manager. Si Aldrin Orlanda, ang sa tuyang PSG. Sa transmitter site, Engineer Marco Pinat and Jimmy Guanzon, ang sa tuyang Information Officer naman. Ini po ang Sendong Kabicol Connection. Joey Habanalim, salamat kan Sendong Pagantabay. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection.